citoyen du village. Non, non. Je t'aime parce que on est ensemble parce que t'es intelligent, puis j'avais un fait pour les journalistes. Puis dès que je t'ai vu, tes yeux, oh, je suis tombée en amour. Enfin, c'est ça pour moi. Ah, c'est bon. C'est pas mal. C'est juste ça que j'ai besoin. Mais en fait, moi, j'aime la nouveauté, j'aime une personne avec un charme qui se distingue des autres et qui est non conventionnel, et je crois que Lise représente tout ça dans ma vie. On est en amour, hein? C'est beau! Olivier, Lise, merci, vous pouvez vous rasseoir. Vous prenez la place en le prochain. Et Marie-Louise, s'il te plaît. Et Karen. Et merde. On sait même pas. On va à Gwyn. On est fiancés. On n'est pas couché ensemble. C'est seulement lui. On peut aller ou? On peut aller. Je vous montre. Mais non. On entend par ma boule avec lui, non? Docteur, silence, s'il vous plaît. On peut aller? Marie-Louise. Donc, je vous présente mon futur époux. Il est revenu de la guerre pour moi. Et on découvre toutes des nouvelles choses à tous les jours. On est fiancés et on apprend à connaître la vie. Nous sommes chastes et purs parce que ses bons parents nous ont demandé d'attendre. Elle est très chaste, comme sa petite sœur. Je sens que cet homme va me combler. Surtout les points, il me fait penser à mon père. Voilà, maman, je suis fière. Je l'aime beaucoup, je vous jure, je l'aime vraiment beaucoup, beaucoup, beaucoup. Et je crois que ma mère, elle est très... Ah, ça a l'air d'un peu de ça. Et voilà, nous prévoyons nous marier à l'été, oui, dans le jardin, où mon père prépare en fouillant des trucs. Il est archéologue. Ah. Voilà. Il n'est pas archéologue. Et Et moi, je tiendrais à dire merci à Diane de m'avoir appris tout ce que je sais. Qui rendra sûrement heureuse mon épouse. Merci, Diane. Merci aussi de m'avoir appris. Mais oui, il y a ma grand-mère. C'est gagné. C'est vraiment... Et Diane, merci pour les quelques conseils. J'ai bien apprécié. On a tout appris avec Diane. Kyle, oui? Tu voudrais ajouter quelque chose? Trouve-moi quelqu'un. Merci.